uči jezik, ja ne razumijem taki jezik. I tako došlo nešto tutaj u mene. This is the Holy Spirit in my mother. Tutaj From my nešto sister right here. neko govori, She's ne the one who's razumem. praying for my mother. Look, she makes my mother. Ne Otherwise, razumem, I cannot. ne razumem tutaj, ko to jeste tutaj. Different language. Čita benta, renta, menta, šunta, renta, benta, kukurunta, munta, tunta, renta, benta, banta, hetare, bantare, mantare, tuta, rento, bento, asere, basare, tunta, enta, menta, etan, benta, tuta, eta, neko, tuta, u mene neko. Razumete, eta, razumete, neta, tutaj, u mene neko govori. Mama. Tu ne znam neta. Man, she's warm, man. Tuta, She's hot, warm. Ne razumem She's on neko. fire, man. Ni ante nesta, The ni Holy govori, Spirit is ne there. razumem What's ko te that? teta. What language you Ja ne speaking, znam man? takav jezik, tako doslo Sad ću nešto, malo, sad sam tako ne znam šta je tutaj. Ja razumem, ne Gledate znam šta je ludi, ovdje nas, šta ja se, razumem. gledate ludi šta se dešava. Dobro tutaj na uvo, pum, Dobro, Pum! da, čuo se glas. pukne Ja tata i benta, Nešto pum, čujete. tuta, benta, anta, menta, Da, ja isto. tu, tata, Zajedno, ja i ona, da, pum, pum. a tuta i dva, tuta, neta, da bi tuta, renta, benta, tuta, pum, Seo, hey. pum, Mimi. pum, Stvarno, dolazi mama, ja, Lutka. dolazi, gledam, o, ja. mala lutka, Dejan, eto. ova mala Mimi. lutka, benta, Gledaš neko, Mimi. benta, ne napad, tutaj neko jeste, tutaj neko jeste. Mimi. Tutaj neko priča, Gledam govori neko, stvarno take malo, dobre reči. Puši mi me. Ja ne razumem ko govori. Aj, Phil, pusti mi, gura me, stvarno, majke mi, gura me. Ja ne- Mora. Mimi, drži mi neko. Treba? Dobra, tuta jeste neko. Bude dobrze, tuta je vas. Bude renta benta. Benta bude, benta. Renta, zima, vidi. Zima tuta je mene. Tuta neko jeste. Tuta neko govori, to ja ne razumem tata Power jesta. Christ, I come. Taka jezik. Ja ne gajem. O kaka neta benta, bude taka dobra. Ne, da pričam. Mimi. Budi dobra jezik, Ja, ti ne malo preustam, stvarno. budi taka, Boga tutaj. Mama, šta mi radiš, mama? Pa idem da plaćam. Ne bojte se, tu je Isus Kristus. Tutaj. Šta ti beži, šta beži? Budite taki spokojni tu. Budite normalna leda, benta. Neko tutaj benta, ludi. Razumite? Mama! Razumite šta te je tutaj? Dobra! Mama, priča normal jezik. Tutaj ne razumem. Alo! Neko tu mene. Da, dobro. Neko došao tutaj, pum, taka. A ta benta, taj mali lutki, taj malenci. To ti smo tamo, priča meni neka jezik, pričaj mamo, bonto, ronto, mon. Pa ću žudra, bonto, ne razumem to bento, tako dosla, ja pričam malo i tako dosla, puna neko tutaj priča, neka jezik. Ja ne razumem šta to priča, neko tu se priča mimo, tu neko priča. Ne znam ko to priča. Ja ne znam ovakav jezik. Ne razumite, ne bojte se, deca. Deca, ne bojte se, Denis. Ne kriči tutaj. Onda pričaš nama, onda projekti kaže da se vrati mama nazad. Ja te, ne dam, ne. Tu je te. Čute, brat. Čuta, brat. Čuta. Ja sam mislila, ne smiješ to da radiš. Čutata, mala lutka. Čuti, tuta neko priča. Puno sati u mene, razumeš? Neko tu jeste, to dobře. A mena svaka, To je papa, dobra. da geftom. To je dobra taka. Ajde, nemojte bez bilo to na matru. A ti ta renta, šuta, Čale, nije dobro, neta. čale, čekaj mene. To me dila taki mento. Mento, punta,